No ciao. Tänään siis see päev, kui me saame Can-Ami teema kokku võtta. Auto on valmis või masin on ja tulime Dünosse ja noh, nagu ikka. Täna on miinus 20 uues. Miinus 20 on igasuguses seadistuseks väga halb, sellepärast, et ma pean Düno pingis õuest värsket õhku peale lasma. Sealt tuleb miinus 20 pluss siis õhu tuule külm ja ükski detail soojaks saa, nii differ mootor kui käigukast kipub ära jahtuma, sa ei saa normaalselt seadistada. Ja tegelikult õnneks on meil see masin suures piirides ikkagi seades. Summuti vahetus oli seal ja nipp mingit ülekannete muutust, aga seade on selles mõttes paigas, et ma saan ära kontrollida, saame ära proovida, mida teeb variaator ja ta saab võistlema minna, aga selline külm ilm on tegelikult hea ainult siis, kui sul on auto enne häälestatud ja seadistatud sooja ilmaga ja siis sa külma ilmaga lähed monitoorid, kas su korrektsioonid ja sellised abitabelid on paigas, et külma ilmaga kõik toimiks ja kas ta käivitub ja kõik on nii nagu oli plaanis. Aga noh, loodame siis selle moteki peale. Sisemine tarkus on nii hea, tuleb endaga ise toimesti. Ja ma ennem kui teile näitan, milline ta nüüd välja näeb, siis proovime ta käima saada, sest et ta on nüüd õues seisnud kaua aega siin omanikul ja tõi käruga siia. Aku veab nii vaevaselt ringi, et käima ei lähe. Kui käima saan, sisse saan, siis ma näitan teile, milline ta ka välja näeb, sest see on päris äge. No nii, on tagasi põhimõtteliselt. Mis siin on? Paar-kolm tundi on siis Can-Am olnud soojas ruumis ja nüüd te näed seegi siis selle välimuse ära. Näeb veidi teistsugune välja, enne oli roheline. Näed, siin on üks vägev design peal, mis ise juba jõudu annab. Aga õnneks omanik on seekord kuulda võtnud ja neid rasked raudasi siia külge pole enam pannud, sest ma nagu räägin, et võidusõidus on kaal ikka väga oluline, sest et see on üks odavamaid hobujõude ja kui sa sinna topid seda kaalu ja neid vidinaid külge, siis kurvi inerts läheb nii suureks, et seda kurvi kiirust enam ei saa. Ja samamoodi selle massi liikuma vanemine koha pealt. Teised on ammu läinud. Aga vaatame, nüüd õues on siin peaaegu miinus 20, siis ma pööniga soojendan sisselaske kollektori ülesse. Aku on ennem ka peaaegu täis olnud, aga see on nii pisikene ja võimetu, et kui õlid on paksud, siis ta ei jõua mootorit piisavalt kiiresti ringi tõmmata ja küünlad on ka külmemad kui originaalist. Siin on vähe jõudu rohkem. Aga äkki õnnestub. Mina igal juhul on ootusrikas. Pole ükski asi käima panemata jäänud. Nüüd on üse asi, kas see tankla kütus, mis siin sees on. Kui mitu protsenti siin seda etanooli on ja seda me täna ei tea kahjuks mitte keegi, sest igas tanklas tuleb erineva kvaliteediga kaupa. Aga ma praegu ei väsi vaatamast, mulle väga meeldib selle autovälimus. Ma hakkab silma ja üks võidusõidu pill peabki olema selline.
tastatuuri ei saa vajutada. Aga me oleme õigel teel. Ma võtsin, et filmin ja näitan teile ka siis natukene, mis me teeme. Ma ilmselgelt ei ole nii võimsat Can-Ami tünos enne mõõtnud, sest et kui ma seda autot masinat kunagi enne seadistasin, siis meil oli 180 ratta hobujõudu ja seda newtonmeetrit hoidis kuni lõpuni. Siin on paar sellist salamodifikatsiooni, et seda saavutada. Ja seekord oli siis vaja lihtsalt vaadata, kas kõik on korras ja mängime variaatoriga veidi. Ja ma tõssin natuke pöörete piire, et eks ju. Ja see on ikka päris rajuna, see kuidas ta tagumik alla vajub ja see hääl ja kõik töötab. Aga nüüd me, no vaata, näe, rallime sise ka siin. Tervist. Tema nüüd vaatab siin, kas saab variaatorist veidikene tagant lõdemaks tahtsid panna, jah? Jah. Et proovime, kas saame. Nüüd sul läks rulli alla midagi. Said kätte? Jah. Et laseme tagant lõdemaks, äkki saab veidikene pööret madalamaks, et kus taagib. Aga tunnen hea, tunnen väga hea. Turborõhk on targetis, kütussegud paigas. Aga noh, seadistamiseks sellised miinus 20 ei sobi sellepärast, et sul tuleb torus sisuliselt sama temperatuur, mis õues ja veel omakorda tuulekoefitsient. Ja sul detonatsiooni piiri sa tegelikult ei näegi, sest õues on liiga külm ja sa teed oma mingisugused vägevad tünanumbreid ja paned süüdet ja detonatsiooni ei ole ja kõik on äge. Aga siis üks päev on sul temperatuur nullis või siis juba väga tugevas plussis. Ja sa oled teinud karu teene sellega endale. Tegelikult tuleb teha niimoodi, et sa seadistad masinat ikkagi sooja ilmaga ja siis külma ilmaga võid sa monitoorida ja kontrollida, aga sa ei tohi tegelikult teda enam näppida. Sellepärast, et kes teab, mina tean. Sellepärast, et ma olen seda teinud juba nii palju aastaid ja sellist asja, et sa seadistad mootori ära miinus 20 ja loodad, et miinus või plus 30 sul kõik on tip top. No, seda ei ole mõte tunnistada. Aga siin on mehi, kes siin lubavad seadistada miinus 30 ja miinus 20 pole probleemi. Aga antku minna, no. Selles mõttes, et jõudu tööle. Väge töörist sul igal juhul, selle aparaadiga oli või selle variaatoriga oli kaasas selle. Jah. Vaata, see ei ole muidu originaalist, endal keerad sisse ja siis paed poldi ja siin läheb popin. Kui külm on natuke. Sul ka näpud külmada. Mulle igal juhul klaviatuuri enam ei suutnud vahepeal vajutada. Aga noh, ütleme nii, et variaatorit ja rihma ja seda osakonda me saame seadistada, see osakond ei ole väga temperatuurist sõltuv. Praegu ta jäi meil, ütleme siis 8600-8700 pööret jäi kinni ja siis läks piiresse 8900. Aga ta võiks kuskil 8400 kinni tõmmata ja siis vaikselt piireni vedada, et siis oleks nagu eriti super kasutaks selle magus ala ära. Nagu võtsin, siin on väiksed modifikatsioonid, mida te tea ja me ei räägi, siis selle puhul on veidike erinev see, mida me variaatoriga teeme, kui näiteks ilma nende modifikatsioonid, mida ma teile ei räägi. Aga ilus näeb välja. Lausa lust. Raami vahetus oli tegelikult päris pikk protsess sellel masinal. Algselt oli ju, mis see on, paar nädalat piupau, aga tegelikult siia, Andrus pani siia selle tõi tähendab selle 2023 aasta raami, mis on siis tegelikult natuke erinev sellest vanemast tüübist ja selle oli vaja natukene muuta ja seda meil kõik sellest saatest juba nägite, nii et nüüd teeme variaatoriga mõned testid ja võtame otsad kokku.
et teeme uue katse, vaatame, mis teeb. See oli ikka päris hea. Aga tunnet, kuidas vehk annab järgi, et niimoodi väänab. No, muudame nüüd natukene tagasi. Käisime ära seal paad katletse või? Võha. Sinna kaundi eestel tagasi. Aha, ka sinna, kus ta oli aine. Jah. Täna hetkel siis oli eesmärk vaadata, kuidas seade on uue summutiga. Oli eesmärk, et vaadata ära, kuidas variaator toetab. Nüüd on meil teine ülekanne. Kõik numbrid olid seal, kus ennem. Selles mõttes on nagu väga hea ja variaatori vahetusega. See oli sul... Mis firma on see KVI või eesti keeles ja soome keeles, nagu sina ütled? KVI. KVI, jah. See töötas tegelikult väga hästi ja see sai nüüd taha pandud. Ja see, mida te nägite siin, on siin maas. Sellega me sellist tulemust ei saanud. Seal siis suurusjärg 7 hobujõud oli vahet ja oli näha, et ta nagu oli selline lohises siis see KVI. See oli selline mõnus sujuv, et aaras ilusti kinni ja hoidis lõpuni. Kui te vaatate nüüd seda graafikut, siis... Originaal rauaga pillid teevad seda, siin nad teevad sellise terava tipu, kukutavad Newtoni ära. Aga kui me siin vaatame 100 km tunnis, see on kõige parem. Ja sa ei saa vaadata variaatori pillidel ainult pööret, sest et ta on, tal ülekanne muutub tõmbe ajal. Ja sellepärast tuleb äksis panna kiiruse suhtes. Ja kui me nüüd võtame 100 km tunnis, siis sellel hetkel... mis on hobujõud ennem ja pärast ja palju on newtonmeeter sellel hetkel, vaata see mängib rolli nendel pillidel. Ja ma olen näinud neid ju kümneid siin tünos ja neid seadistanud, siis ükski ei hoia sedasi hobujõud ja newtonit kui see pill. Ja kui nüüd nagu see kaas põhja vajutada seal, siis seal sees on selline tunne, et see pill keerab ennast kringlisse. Et siin on mootorist... Ma pakun, et siin mingi 220-230 hobujõudu juba vabalt, et ma selles üldse ei kahtle, aga meie mõõdame ratast, sellepärast, et see on oluline, mis variaatoriga pillidel maha jõuab. Nii et subscribe, like ja kommenteerige, et küsige, sellepärast, et kui te küsite, siis me kindlasti ka vastame, kui on normaalne küsimus loomulikult. Ja siis me saame koos targemaks ja nüüd hakkame jälgima, kuidas sellel pill siis võistlustel läheb. Olge tublid, näeme jälle!